Daas kawéntenan radikalisme, pangweruhan indik wawasan kebangsaan majanten mangda kapidabdabin becik. Punika taler ring pamargin pendidikan ring SD kantos perguruan tinggi mangda taler katureksain. Pangupaya nambakin kawéntenan radikalisme majanten patut kalaksanayang mangda nénten kantos wénten bibit teroris. Silih tunggil pangupaya sané prasida kamargiang wantah antuk nureksain becik kawéntenan sekolah, pamekas sekolah basis agama. Panureksan ipun prasida ngawit saking sistem pendidikan mangda nénten lempas saking geguat sané wénten ring Kemendikbud wiadin ring daging Pancasila utawi Undang-Undang Dasar 1945. Pangurati sosial sané sapisanan pinaka Ketua Yayasan Manikaya Kauci I GK Puriarta ngaptiang mangda samian nyarengin nes radikalisme. Wéntené radikalisme puniki majanten nénten pramangkin nanging tumbuh sakekedik antuk maundagan. Napi malih kawéntenan paham radikal sering pisan karanjingang ring pamargin pangajah-ajah agama. Ini yang penting, memang harus terus-menerus dilakukan perbaikan-perbaikan sehingga mereka mempunyai pendalaman, sehingga paham-paham radikal yang memang merusak itu mulai terkikis lah. Sehingga itu yang kita harapkan, lahirnya nanti manusia-manusia atau generasi-generasi berikutnya yang mempunyai wawasan, yang mempunyai orientasi untuk kemajuan bangsa, yang tentu kita harus sadari persaingan antar bangsa di seluruh dunia ini makin ketat. Nah, kita jangan sampai menjadi target saja atau objek saja, kita juga harus bersaing dengan negara-negara lain. Radikalisme pinaka silih tunggil baya sané patut kawaspadain, santukan kawéntenané lempas sareng pangajah-ajah agama wiadin ring dasar panegara. Trimaja, Bali TV.